Adik saya masak Ya. sudah. Sana ikut kopi pada. Oh, iya. Ya. Heeh. Eh, bang, bang, Apa? tolong agak ke uai depan. Ah? Tikun. Ji kena. Heeh. Oke, aku kompornya. Nah, aduh. Heeh. Bang, bang, Apa lagi? udi gelas udi payu deh. Aku gelas udi. Ji? Ah, udi sudu nih. Nah, udi aku ku, buat kopi udi di api toples biru. Oh, biru ji. Heeh. Terus? Kagak gulanya di toples handa, ki maga kado udi. Sok ko belum kopi na gelas nah. Kopi ni sok belum gelasnya. Heeh. Sesudu ya. Ya. Cukup ya sok ji. Heeh. Iya, aduh. Heeh.